Мин ийэм өттүнэн хос эһэм Кузьмин Петр Терентьевич 1904 сыллаахха от ыйыгар Амма улууһун Болугур нэһилиэгин сырдык учаастагар быстар дьадаҥы дьиэ кэргэнигэр күн сирин көрбүтэ. Хос эһэм олоҕор сэбиэскэй былаас олохтонуутун, Аҕа дойдуну көмүскүүр улуу сэриитин курдук ыар тургутуулары көрсүбүтэ. Ол курдук, сэбиэскэй былааһы бандьыыттар утары турууларын саҕана Боссоойко бандьыыта илэ хараҕынан көрөн саллыбытын, бандьыыттар хомуньуустары сэймэктээн өлөрбүттэрин туһунан кэлин хараастан олорон кэпсиирэ эбитэ үһү. Кини 1942 сыллаахха бэс ыйыгар армияҕа ыҥырыллан айанныыр. Военкоматка доруобуйатынан сыыйыллан, үлэ фронугар Алдан куорат 13 нүмердээх экспедициятын шахтатыгар кыһыл көмүс сүрүөдэ хостооһунугар забойщигынан үлэлээбит. Сэрии кэмнэрин Стахановскай хамсааһыныгар тустаах үлэтин ыйдааҕы былааннарын 200, 250, 300 бырыһыан аһары толортоон, Сэрии сылларынааҕы социалистическай куоталаһыы кыайыылааҕа буолан, Алданнааҕы электропромышленность комиссариатын бочуотунай грамотатынан уонна көстүүмүнэн наҕараадаламмыт. 1946 сыллаахха сэтинньи ыйга Улуу Кыайыы 1945 сылыгар мэтээллээх төрөөбүт дойдугар эргиллэн кэлбит. Эһэбит Кузьмин Петр Терентьевич сырдык аата, олорон ааспыт олоҕо куруутун холобур буола туруоҕа. Улуу Кыайыы күнүнүү, орденнара күлүмнүү, кыыһар кыһыл сарыаллыы, былаахтара тэлимнии, Кыайыы күнүн күллэрбит ветераннар иһэллэр. Аан дойдуну, күн сирин алдьархайтан быыһаабыт, ыраах арҕаа, тус илин уоту саба үктээбит, Кыайыы күнүн күллэрбит ветераннар иһэллэр. Кырдьыыга да бэриммэт, өлүүнү да билиммэт, ситэр ааһар кэмнэрдии, туманнарын уҥуордуу, Кыайыы күнүн күллэрбит ветераннар иһэллэр. Кыайыы күнүн көтөҕөн, алаастарга аҕалбыт уот сэриини түмүктээн, бар дьоннорун үөрдүбүт. Кыайыы күнүн күллэрбит ветераннар иһэллэр.